Krungsai Amei pilo, labangke Dongkamukam stadium alongsi nelitum bi, lasi Karbi Anglong arlo kedo lapen angtan kedo a-Karbi kadokave aphan sitame bangso Akrungsai Amei along nangkechetongdunpetji aphansi nelitum Karbi Honghari Amei, Tiripi Amei ahin pen sitame nangtum aphan isi lamthe nangpalelo. Lapen abangke don atum mate jirpo jirpi, jirpo choro kadokave aphan ta neli choningri lahelo. Ilitum Karbi atum, Karbi Honghari atum kemang ke je ilitum kaprek kaprek adhorom atum pen chelang selet nang, chehonthe nang, chesorsa nang pu alam kali. Ilitum abangke, ilitum akhei ta Karbi Honghari ta pirthe plangrap pensi nangkeplang. Ilitum bangso apirthe aphansi ilitum kekroi, je ilitum natural aphansi kardom, than thili, inglong arlok, langroi langjeng, thengpi thengso, phurui sangman, lapen ke ilitum ingki ingket angton pirthe along kedo ason amung aphan ilitum ardompet ardipet, ilitum pirthe aphan kekroi pame, chiklo arni tomon, la kadokave aphan sitame ilitum kekroi pame, monit monot atum aphan ta, marat maring aphan ta ilitum adan adipi lapen ardom-et. Lasi ilitum bangso akhei ilitum kaprek kaprek akhei pen ta ilitum keprek bi do. Athema ilitum Karbi atum amahang kethek pen chenglok, ha kithi an itum anim rokom bisar kidar choklang, ilitum apindeng sumpot, ilitum alam aki choklang, lapen anparta ilitum chotiki chokiji an tame ilitum hako pen keklem atengsi ilitum klembom vangbom. Ilitum bangso chotiki choholo along sitame ilitum, itum anim rokom ajutang pen ilitum cheraplok, lasi labangso anim arokom ajutang abang ilitum ta pirthe athak bang anim bang arokom ason ilitum ta cheparjidun thekji aphansi pini ilitum bangso Honghari, Karbi Honghari Amei, Krungsai Amei kebipon, aphrang kepon thekji aphan chingvai chingsaiji aphansi bangso amei kepon, lasi neli nanglitum kadokave Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum an, kaprek kaprek adhorom kerim atum a-Karbi atum aphan an sitame, mate Honghari a-Karbi atum aphan sitame neli choningrilo, ilitum bangso ameipi along tarik 15, mane rat ameipi along nangchetongdun pen nang-arjudun nangji pusi neli nangtum aphan ning aklong pen nangchoningrilo, kardom. So, pini dak Dongkamukam along Krungsai Amei kebiji, laso media aphan kehang, lasi media bitum aphan ta ning kangsam akardom pilo, kardom. Lasi neli so-arlo pen abangke kaningjedunji ke avelo. Lasi neli so-arlo Rongkhang Longri so-arlo amei, ameiphi pen neli kaningjedunji ma kachiningridunji pu abangke lasonlo. Lasi laso tarik 13 pen 14, 15 an, lasi atok ano a-Karbi an sitame nangkachetodun, alir achan nangkepidun, labangke mane nangkachetodun atum an sita pindeng sumpot pen emethang Karbi apindeng sumpot, so-arlo punoi, sopinso punoi, laso pindeng sumpot pen nangchingthang pen sita alir achan nangpidun nangji pusi neli atok ano a-Karbi do-an aphan sitame la pindeng amukha pen abang neli chiningrilo. Lasi itum Karbi atum ta emethang apindeng sumpot lupo, lasi emethang apindeng sumpot abang ili chipareng nangji, sopinso tame, so-arlo tame. Lasi la pindeng pen helo ilitum khei arjelo, lasi laso pindeng sumpot pen abang pini nipin pen atok ano sopinso, so-arlo, riso, ejang, sarpi, sarpo ta pindeng sumpot pen si dak Krungsai Amei along alir achan nangchipidunji pusi ningthelo. Lasi neli so-arlo, Rongkhang Longri so-arlo amei pen ke neli la-ansi than pensi neli lamthe pajut ko, kardom.